Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис арфӕ ракодта газет «Северная Осетия-йы кусджытӕн. Мадзал сбастой мыхуыры юбилеймӕ. Ацы азыл сӕххӕст 105 азы. Кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй схорзӕх кодтой уацхӕсджыты, сӕйраг редакторты, корректортӕ ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзы разамынд. Сӕрмагонд уацхӕссӕг Суанты Сергейӕн балвар кодтой Ирыстоны намысы майдан. Хӕрзиуджытӕ райстой куыд фӕлтӕрджын журналисттӕ, афтӕ ӕрыгон специалисттӕ дӕр. Коллективӕн арфӕ ракодта парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз дӕр. Ӕнусы дӕргъы газет йӕ ном иумӕ дыууӕ хатты нӕ аивта. Ӕнӕивгӕ сты ӕрмӕст ӕгъдӕуттӕ, газеткӕсджыты ӕнувыддзинад ӕмӕ уарзондзинад. Друзья, поздравляю вас со 105-летием с момента выхода первого номера газеты «Северная Осетия». Появление издания стало значимым событием в жизни нашей республики. В нем более чем вековая летопись жизни Осетии, всей нашей страны, мировых событий, интересные мнения. Многие поколения журналистов вносили свой вклад в работу газеты делали ее читабельной, по-настоящему народной. Говорит о большом внимании, которое уделяется в республике вот нашей газете. Ну и, конечно, я целиком воспринимаю эту награду как заслуженную нашим коллективом.